Koj kuv tseem noj mog. Tij laug, tam sim no koj cov tis no tuav tsis tau hlo dab tsi li lawm na? Tuav tsis tau, nws taug kev nws qaug nws twb npaaj tsis tau tis li. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa cov uas tab tom mloog saib sawv daws. Ces zoo sab kws lub sij hawm no kuv hab kuv cov phooj ywg yuav coj peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, nrug peb moog saib moog ncig txug ib yim txiv tuab neeg kws muaj lub neej has kuj txom nyem kawg nkaus. Cia kuj hais rau peb paub puab nyob rau ntawm lub zog Yas Theej lub huyện Phong Bình tỉnh Hà Giang. Txawm li caag los lub sij hawm no kuv hab kuv cov phooj ywg coj peb sawv daws moog saib saib puab lub neej zoo li caag, nyob li caag peb nrug puab sib tham li caag. Ces thov caw ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa peb txhob mus qhov twg hab peb nrug peb leej phooj ywg soj qaab moog saib zoo li caag tau li caag na. Thov caw. Ntev npaum tsis me ua ko. Ntawd tsis liab mov kws. Muab tso tom vaj. Ua ne, yuav mus keeb kaj tij laag mus mas na. Yog, zoo. Txiv nyob tom, txiv nyob pem saum ko as. No na sawv daws na, ntawm no yog lub rooj vag uas yuav hla mus tom lawv tsev na. Mus xab ntxov koj mus, mus koj mus xwb. Txoj kev no mas nyuaj tiag tiag na cov kwv tij. Tsheb mas laj mus tiag tiag. Ntawm no, lub no ces lawv lub tsev ntag los. Mej twb tuaj txug ntej los? No mas yog lawv lub tsev nyob tau tej qhov chaw uas liaj kawg. Tej no mas zoo ntxim nyob kawg tiam sis mas kev mas phem tag tag li. Ua li hais, Hmoob lub neej ces nyob nrog hav zoov hav tsuag. No yog lawv lub vaj lub tsev. Mej caab tim lug hab? Tim tshab ntuj li. Lub pem lub maib ntaug laj los? Zawv nplej. Tsis ua caag li. Ua ntej txog plaws no saib nug tus tij laug na mob tau li pes tsawg xyoo lawm? Tau tsawg xyoo mob los? Thaum los no mas tsis thawj los no mas yog nws tsis tau nkhaus theem tes hab, tab sis nws yog mas thab thab qhov thab thab quav li. Hais lus meej meej, hais tus meej mas thab meej meej li. Hais thab thab quav mas kuv tas li mas tsis pub thab quav los kuv tseem tsis tseeb thab quav no ces tsis thab quav ces tab hav zoov ces txhais tes nkhaus, nkhaus tes tes na, nkhaus ces txhais tes ua li kuv tas paub li thiab ces nthe nws cas nws thab quav ntxhais tsis nkhaus tias zoo dua na. Ces ua li na mej hauv na tam sim no mej tshuav koj hab tus na mej nyob hauv no hlo li pom? Ua koj li kwv khwv no khwv hauv li koj tab tus ua laug koj tab tus khwv rau cov huv txiv noj li thiab koj. Kuv twb mus khwv tsis tau, kuv npaj kuv khwv tsis tau thiab, tab tus nav li. Tab tus nav li los? Es zoo li cas koj mob mob hab koj mob li cas li cas ti? Kuv ces kuv tsis tau ces mob txhais nam txig na tsis paub, los paub tas mob them tuaj no tsis paub, mob txhais tsis mob na moog na, mob mob txhais na ces ua ces mob txhais na, mob txhais na hab ces txhais tub mob txhais tub mob, thaum txhais na mob heev ces txhais na txhais ntaus, txhais na mob heev txhais ntaus ua li, mob ces mob tshwm na, mob tshwm na yog thaum no ces mob ces tsis tau ces txhais tes mob ces mob tshua ces tsis tau, mob tshua ces tsis tau li, li kuas phov tab tus dlaab ntxawg na li tus tij laug hlub hlo tus hlub tus ko, tus li tas li tus muaj tshuaj no mas tsis thawj mas yog xyoo no noj txab xab ab mas nws hu, kuv nyob tim nam tsev nws hu, hu mus tom nws noj mov no mas, mus nws tas nws muaj tshuaj no mas nws muab tau cov ko mas nws rau cov na xib leej xeev, qhov mas kuas kuv haus mas haus cov ko mas haus mas, haus tsis haus xwb mas xaab hum mas haus tsis hum, tsis hum pes tsawg kuv tas heev tsis hum, nws tab hais nws tab muab mas nws tab muab tau cov tshuaj cov xub tsaug zug, nws li coj tuaj na, coj na mas tas kuas kuv txhob haus, tab tsis yuav txuj kawg muaj nplooj, tsis yuav txuj kawg tsis muaj nplooj rau hauv paus li khawb rau hauv aav li, ntxuav xwb tuaj los es kuas kuv txhob haus tas kuas kuv nqhis dlej kuv tau haus cov ko, tsis haus dlej no, yeej kom xwm ntuj no txus nqhis dlej hab. Ib hnub haus peb pluag li kuv haus tau ob hnub, ib hnub peb pluag mas haus tau ob hnub mas haus tau ob hnub taag mas taag kis tias tom qaab mas kuv sawv xaus txaas, sawv xaus txaas lawm mas lawv nyob sawv tau lawm ces muab sawv lawm ces nyob puas ces muab ob txhais tes twb nkaus no no. Ces sawv kawg, ces yog suav ces tsees nkawd tes na, tsees nkawd na ces tas kuv qw tom suab tom plawv, ces txhais tes ces loog ces tsis muaj xwm, txhais na ces nws xij loog tab txhais na tab toom tau. Ces xaab ci na ces moog ib xaab ci na moog nrag tab nyob pem no mas npuaj paub npaug, no paub npaug. Txwj nyob nrag no moog tej na moog tej nrag na mas no tsis paub npaug lawm. Tam sim no no twb tsis paub npaug li. Tsis paub npaug, Zaws tas naus tes ntiv tes tsis paub mas tab paub tes zag tias nab xwb tshaj nkaim, tshaj nkaim le tes tsis nab tias nab tshaj nkaim tshaj nkaim xwb. Koj mob tau hov ntev li? Mob tau 5 lub xyoo los. Mob tau 5 xyoo hov lawm. Kuv yeej mob 5 xyoo lawm, xyoo no tau 5 xyoo, xyoo no yog li kuv tsis pom qab kuv tsis tau, kuv tseem khu ntsaag xeem, khu ntsaag tus txiv dlaab kim xyov xaav tus li tas, koj qaab tib qaum teb tuaj khu taag khu tsis tau ces has koj lauj, peb tuaj muab koj tso nrug Vaaj Tswv lauj, puab li tuaj ne, puab tuaj rau ne. Li ua, kuv li ua kuv taag kuv li ua li ho cov nyuag li ho lug taag ne. Yog ib qhov zoo thiab. Ces ua li tus tij laug na tam sim no nws vab nyiag moog tau txhua qhov txhua qhov tab sis no nws txhais tes tseem, nws tseem ua ko twb ua tsis loj khwv tsis loj haus. Ua tsis noj tsis noj tsis tau hais kuv li. Tab nws tus nab mas nws txhais tes mas tsis ua le tab sis tsis ua txhais tes tab mas xyov tias ib ncua ntawd tias mau, no au txhais ho mau puas li, txhais mau au thuj mau ho tsis zoo. Ces muab thau 9 xyoo hauv no tau 20 xyoo, 26 xyoo, twb mob tau 11 xyoos hov los. 26 xyoo tau 11 xyoos twb muaj li ntawd lawm. Ces ua li has kuv pib tuaj los pib paub tau tas ntshe mej tshuav ob tug thiab twb ua tsis tau ntau lub neej txom nyem thiab ua na ka. Ua tsis tau lawm peb ces tuaj tus nav hab tau tus, tshuav tus ntxhais, tus ntxhais nyob nws lawm mus yuav yawg lawm as. Tshuav tus ko xwb tes nyob nrug tus nav li. Has pib tuaj pib twb tsis muaj dlaab tsi tuaj saib mej hab ces tag kis na peb kuj, ob tug peb kuj muab npaj lab ib nyuag qhov txhuv yuav txais na rau tij laug na. Ces peb kuj npaj tsis tau hab, peb muab lab ib nyuag daim txaj no rau koj ua tim koj nyob nyob koj tau mus yuav ib pab puav, ib pab puav thaaj noj li los sis yuav ib txhawv kua koj haus mog. Ib koj koj ntshai tib tau tes. Tij laug tib tuav tsis tau tes koj ua yam koj pab txais mog yog li. Peb los twb tsis muaj dab tsi hab. Tam sim no koj coj mus koj qhab tas nyob ua tsev tev khaus li ua cas ne? Yog nyaj txaib lawm nyaj txaib li txiv ntxawm no ntshai peb hu lawm ib pab kiv cuas. Tij laug, tam sim no koj cov tes no tuav tsis tau hlo dab tsi li lawm? Tuav tsis tau, nws taug kev nws qaug nws twb npaaj tsis tau tig li. Txhais tes no no twb tuav yam twb tuav tsis tau dab tsi hlo li. Koj hu sawv ntxuv es peb pom pom. Tso ob txhais tes, tso ob txhais tes. Cov ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa na, ces tam sim no peb tuaj ntsib txog ib tug phooj ywg ntawm no ces nws tau mob tug kab mob li no thaum tau 9 xyoo, nws nyuam qhuav pib mob ces tam sim no nws tau 26 xyoo lawm ces nws ua lub neej kuj tau txom nyem kawg li hab ces tam sim no tus no yog tus tswv na, tus no yog tus tswv mas nws kuj tau mob duav mob ub mob no kuj tau plaub tsib rau lub xyoo no lawm hab ces tam sim no lub vaj lub tsev ces li no xwb lawm, tshuav tuab tus nam lug tus puab tus xwb ua tau lub neej kuj txom nyem kawg li hab. Ces thov rau peb tsoom sawv daws tau saib, yog tas leej twg hlub tshua puab no los thov hu xov tooj tuaj rau peb los sis peb mam li tshab xov tuaj rau peb. Ces lub sij hawm no peb tuaj txug li no xwb ua has peb kuj ua lub neej txom nyem kuj muab tsis tau dab tsi rau puab hab peb tuaj saib puab dawb puab do li no xwb peb muab thaij li no rau ib tsoom kwv tij phooj ywg cov uas hlub tshua tau pum tau paub, yog leej twg hlub tshua puab los ho hu qha rau peb los tau peb mam li ua tus sawv cev tuaj pab maj rau puab tsis tuaj neeg los tau. Ces peb lug ntsib ob tug li no xwb, hais ib tsoom kwv tij phooj ywg leej twg hlub tshua txug puab los ho pab maj hlub na. Ces tij laug koj zaum tau. Yog Qhov no muaj lub txhais taw lawm, yog tus noj ob lub ntsis poj no noj niag ob txhais tes xwb na, peb nim mus heev, ob txhais tes mus heev. Ua tsis tau li, yog ib teeb txawm luag teeb li, txhua kom nws mus tom pob muag nws txhua yam nws mus pawj plas niam laus hab las nws mus tau xaiv tab tias nws txhais tes tsis tau mus tom tes kuab tsuv txaj tab txaj los. Coj nej mus nrog saib nws noj mov na, noj mov mas nyuaj kawg li thiab. Koj kuv tseem noj mov, koj kuv tseem noj, koj noj tau li tseem koj noj kiag. Ua laaj tiag hab. Noj tsis tau. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg mov tshua, ces lub sij hawm no kuv tuaj coj peb ib tug ntsib tus yawm laus hab puj laus hab puab lub cuab thiaj li no xwb. Txawm li cas los thov nkaus hu peb yog leej twg hlub txug puab los ho txhob sab deb, hu tuaj rau kuv, kuv tus xov tooj nws nyob rau saum no hab. Ces lub sij hawm no kuv coj puab ntsib li no xwb, peb ho kiv deb deb peb rov qab moog vaj moog tsev los txawm li cas los zoo hab pem los kuv yuav coj peb sawv daws tuaj soj qab saib puab lub neej li cas tom ntej. Ces lub sij hawm no kuv coj peb ntsib li no xwb. Ua cas puas taag li?